Holongthai songchajakmano chwng nailaiyano phaidi mangpili tisani takhukno koinai. Chwng nugwi mankha oro 25 years, 25 bosor ni yagulo Silver Jubilee ter borok yachajakmani. Obo wngkha SSBA TBCU under motto, norok nugwi mankha na, inauguration by Reverend Odin Chandra Debbarma, Secretary of SSBA, place hwnkha khe Saidasora, Saidasora, Unakoti, Tripura. Date hwnkha khe miya sal 28 ni simi romwi tini 29 tarik, tini no paithak sal, salnwi ni panda hinwi chwng khanai mankha. Phaidi twrwk twrwk khlai chwng oroni okra chakra tai oroni o songchanai Silver Jubilee pandano songchanai oroni committee rok bai chwng kwrwngnai. O pandani bwkhaktwi khlaiwi tamo tamo phunukjak, abono rwgwino chwng borokni khuktwi khwnalainai mangpili tisanai takhukno yang phaidi kisa. Acha, dada, tini norokni je Silver Jubilee ter, yakheba Ruphai bisi ter je palaijakmani, thai bo jaga kisa sai. Thai hwnkhe Saidasora Baptist Church, abo district hwnkhe Unakoti district o kwlaio. Chini wngkha hwnkhe, chini wngkha hwnkhe Kumarghat wngkha kwlaio. Omo khe bo association bai khobjak. Hachwk Hapar Association. Acha, dada, puila abo sagra di. Aswk bisi kolokmani yagulo 25 bosor je nasingwi tongmani o jora kahamno manmani tini nwng bo hai ma tong? Belai tongthogo tei belai kheno khatungo. Kaitor chwngno manya abo hai kunu bini thani samung kwrwi. Kaitor jotono mano. Abo chwng aboswk tini naithotok hohom dodom khlaiwi a Jubilee no khlai mano hwnwi chwng uansugwi maya. Tini Kaitor chwngno phunugwi rikha je bini aswk chubamung kotor chwng tini mankha. Nini o mothani tamo bo position bo dayitwo tong ya khe ba nini kisa sinimung? Ang o mothani position o tongo je mothani kaisa deacon tei o Jubilee ni convener. Tini norokni o Silver Jubilee ter je songchajakmani no twiwi tamo tamo rok phunukjak, tai tamo tamo no naharwi tamo rokno sajak, tai nokni naharmung tamo abo kisa sai khna rwkhe. Chini naharmung hwnkhe tini chwng oro chini worship to chwng paikha, worship paimani yagulo bo chwng tabuk bo kwbangma mwsamung, rwchapmung tei awareness khlainai rok chini oro phaijak, mwsanai rok bo phaijak. Chini oro tini awareness bo tongo, chini Doctor Bipasha Reang bo awareness khlainai, bo gospel no twi no awareness khlainai. Tei aro mwsamung rok bo chini Kaitor no twi no khlai lainai. Hwnkhe aro phainai jotono no ang kobogo, norokni thani abono kaisa koimung, norok abono hache keleng keleng hai khe ta khna di, hache keleng keleng khe ba ta nahar di. Chini Kaitor maya gwnang tei khairokma gwnang, bini khairokmung rokno yachakna khlai di. Bini khairokmung kwrwi hwnkhe salsa chini o ha-o tei chini jotoni poribaro belai no Kaitor elembago sama hai, ano khulumya, ani kok khnaya, je dopha, je jati, borok bilopto wngwi thanai, borok komorwi thangnai. A komormungo chwng ta thangthung hwnwi se chwng tini chini Jubilee ni hoite chwng message rinani muchungo. Norok bo Kaitor no yachak di, tei Kaitor ni thani phai di, tei norok bo chwng haino Kaitor ni hamari tei khairokmano manano hwnwi ang norokno thani kobogo. Acha, dada, paithago swngmung obo nwng sinai je 25 years o jora no nasingwi tinini hai salo o jora kaham mankha. Haino hai 50 bosor, 50 years ni yagulo to tai waisa Golden Jubilee ter khlaijak kheno. A salno naharwi norokni o mothani wngwi le tamo uansuk laikha? Chwng o mothani wngwi uansuk laikha je phainai Golden Jubilee o chwng chini Jubilee ni wngwi chwng kaisa hukumu kotorma khlaiwi kwbangma poito khlainai wngthung, khlaiya wngthung, chukya bororokno chwng chubanani bagwi uansuk laijak. Tini bo chwng Silver Jubilee ni hoite chwng kwbangma poito khlaiya rok, Kaitorno maya khurok, borokno bo chwng invite khlaikha, chwng yapharmung tongo, borokni bagwi bo borok tini aro baksa phaikha, baksa phailiya, tei kwbangmano phaikha. Kaitorno manya bororok bo, borok bo o pandani bisingono Kaitor borokni bwkhao kok satung hwnwi ang surimung narwgo borokni bagwi. Tini no paithak salna dara? Salnini panda ta? Tini no paithak sal. Acha, bwswk rok lukurok phaikana tini norokni o panda o? Prai tini 600 haite 700 borok gathering wngkha. Chwng nugo obo hai kheno kwrwng kwrwng motha rogo to phatar hasteni kok saphang ya khe ba speaker rok phaio. Tini norokni o panda o khukphang kok saphang le bo oroni phai oro manjak phaikha? Tini chini oro khukphang phaikha je GSB ni chini pastor. Bo kaham no chwngno message rikha. Chwng phiyokjak kha. Chini theme bo obono phiyokjak borok hai khe tongo. Chwng phiyokjak ya borok rok bobo hai, borok khajak, borok lengsajak, borok mungsa bo khlai manya. Ka khlai manya ni karon no wngkha borok khajak. Hwnkhe chwng tini khajak ya, chwng khengjak, chwng tini chini o Sailasora mothani Silver Jubilee no chwng khlai mankha. Aboni bagwi Kaitorno belai belai kheno hambai mano. Phaide chwng haino hai oro tini je Silver Jubilee wngya khe ba Ruphai bisi ter songchajakmani o roni je samung tangwi chubai rwnai oroni buma bodol chwng tasingo oroni chwlarok oroni committee rok bai chwng kok salaikha. Haino hai phaide chwng kwrwk kwrwk khlaiwi chwng kok sanani bagwi chwng manjulainai. Chwng oro nugwi mankha bukhuk. Acha, bai nini sinimung kisa sagardi. Ang hwnkhe, ani bumung hwnkhe poilano sabano, ani bumung hwnkhe Subukoina Debbarma. Hwnkhe oro ang oro kaisa mothani leader obo hai da. Nini khe bai? Hambai media takhuk songno jora rimani bagwi. Chwng khe Sailasora Baptist Church ni member khlai uta. Acha, tini o bisi kolokma jora romwi norok kiphilwi tinini o sal jora kaham manmani bisingtwi bahai ma tong? Chwng belai tongthotok ma tongo. Nwng bai bahai ma tong? Kaham no, belai no tongthokha, tai norok media rok phaimani bagwi norok no bo belai kheno hambai chini Kubui TV channel no wngnai bwla norok no bo belai kheno hambai joto no oro o chwng bai baksa kwrwng phaimani bagwi chini panda no mwchang riwi chwng bai baksa kwrwng phaimani bagwi. Tini norokni o songchajakmani o panda o to kwbangma lukurokno norokno chubachu khlaino khlaijak khna. Jara norok bai baksa samung tangwi chubanairokno tamo sana muchungna? Ma borokno hwnkhe belai kheno chini mothani hoite chini je bwrwi rok tei chwla rokni chini je leader ni bisingtwi bo chini para amchai je tongnai rokni bisingtwi bo belai kheno hambai kha kuphur bai yapharo. O amchaio jara Kaitorno maya eba Jisu Khristono poito khlaiya. Amchai gana o noksa nok ari kwbangma takhuk bukhuk rok tongna. Tini norokni o Silver Jubilee ter songchajakmani bwkha khlaiwi tamo sana muchung bai? Borok bo kubui Kaitorno borok bo siniwi manya khuba borok bo, teibo borok bo mannai Kaitorni thani chwngbo suri laio. Hwnkhe chini surimani bisingtwi borok bo phai mannai hinwi chwng poito khlaio Kaitorni thani o. Belai tongthokjak na? Belai tongthokjak chwng. Chwng Kaitorno manma hai chwng tongthokma hai borok bo chwngno salsa logi rwnai hinwi chwng uansugo. Hwnkhe borok bo chini bagwi chwngno chubajak oroni jara chini noksa nok ari jera tongnai non rok borok bo chwngno kunu mana khlaiya chwngno khlaidi tongthogo obo hai rokno sao. Hwnkhe borok bo kwbangmano phaijak chini je noksa nok ari jara non tongnai borok bo phaijak naijak borok bo kunu saya borok bo tongthokjagwi tongo. Hambai bai. Chwng khwnai mankha, bukhuk chwng khuk tei khlai. Chwng phade twrwk twrwk khlai tei khoroksa ni okra bai bo kisa kok sanani chai tongnai yang phaidi kisa. Kaka nwng khe bo motha nwng kha? Ang Joybanti motha. Tinini o Ruphai bisi ter borok bisi kolokma jora romwi nasingwi tongmani jora kaham no mankha. Nwng le sak baithang phaiwi bo hai ma tongkha kaka? Ang le oro phaiwi tongthokha je nukmani belai no decoration bo onek naithokha. Kaitorno manwi onek mane saka kha sarkar. Kaitorni pohor bo mankha, hai aboni bagwi belai khao tongthokha. Hai ani yagra bwkha tei khoroksa takhuk okra, bo bai bo kwrwnglainai khoroksa khoroksa khai. Dara tinini o Ruphai bisi tero phaiwi bahai ma tongkha nwng le? Khabang srangkha, tongthokha, bisi kwtal, bisi ter, bisi no manlaiwi chwng jotono khabang sranglaijak, ang bahaino Joybanti Baptist Church ni. Tinini, bises khai tinini, i je songchajak pandao, swrwngmung eba khe chini i Tiprasa kungbara hinjaknai rok ni swrwngmung le tamo tamo rok phunukjak khna? Oro chini phunukjakmung ta kwbangma tongo, chini cultural program rok chwng khlai mankha, chini mothani bo chwng participate khlai mankha, tei bibhinno dhoroner mothani borok bo participate khlaiwi chwng jotono khapang srang laiwi tongthok laiwi khapang srang lai mankha chini Ruphai bisi terno manwi. Aswkno hambai. Hambai. Chwng haino hai khoroksa okra bo bai bo kwrwng lainai. Kaka khe bo mothani wngkha? Joygonti. Acha kaka, tinini o program, borok to belai kheno khatung khajak khlaino, borok Ruphai bisi terno lamsogwi borok khatung laijak. Nwng sak baithang phaiwi bo hai ma tongkha kaka? Belai tongthokha. Tei Kaitorno twiwi. Tabuk chwng to yango program choli bo mwsamung rwchapmung rok chwng dal bidal rok nugwi mankha. Bishes khaiwi tinini oroni pandani bisingtwi khlaiwi tamo tamo rok chini dophao swrwngjaknai rok nwng okra hisabwi tamo rok nugwi mankha na kaka? O, agini culture bo nukha Kaitorno twiwi, agini chini siri siti kwcham rok, mosok suma rok, huk tang chama rok, obo.